batuk kronis bisa lebih dari sekedar gangguan. Batuk dapat mengganggu tidur Anda, membuat Anda merasa tidak nyaman, mengganggu pekerjaan dan interaksi sosial, dan bahkan menandakan kondisi kesehatan yang mendasarinya. Berikut ini adalah cara-cara mengatasi batuk secara alami. 1. Minum air putih banyak. 2. Minum madu. 3. Minum teh herbal. 4. Berkumur dengan air garam. 5. Minum jahe. 6. Tidur teratur. Ingatlah selalu bahwa meskipun pengobatan alami ini dapat meredakan batuk, namun tidak dapat mengobati penyebab utama batuk Anda. Anda harus mencari bantuan dokter terdekat.